Pasa a igreja. Atualmente chegamos no ponto de ofertório. Nós queremos avisar o nosso todos os cristãos que na parte de dinheiro para as ofertas é que deverão ser depositados ou postos no baleio. No caso das ofertas que não são na parte do dinheiro, é para o nosso Pai. Devem ser postos no altar. Esta, portanto... Thank you.
Estas três tribos estão em frente do nosso e Santo Pai, trazendo a sua oferenda. Depois, seguir-se-á a oferenda das 18 províncias. Thank you.
Cara, pode puxar de novo que a gente mira. De novo, de uma toranga não aqui. De novo, de um guarda garibundo. Tem de ver um guarda garibundo. De novo, de uma toranga não aqui. O ato de cuca já aqui. Não existe. Ngayo obole me kutubana oye tunatubutu ila katu kanshi muna sisu kimbebo o utusonga nga iwa uonge ya bonzami futi kututambulu ila vo joane aku yetu kubamene muna bonge saidi mundu diaku muna kudikila dio muna lunungunuku muna tunga ye muna zorana muna diadi ya bonzambi ongola esambu zaku Sambula kyo kadiseke aku tutambikidikyo omoko maku ngikibeni Sambula anabalendi mulumuke unu Sambula pe anabalemelenda pasibo muna lumelanda balenda kudikila muna nununa esaluke aku mukumbo mana ku Yesu Kristo ambulizie tulombe le mawonso na amen amen Tiki ni zeta lucha ya te
Pedimos o coro Buque Azul. Thank you.
igreja. É o momento presente, pedimos uma das senhoras para poder nos apresentar a mensagem em saudação. Vamos chamar coro. Paz à igreja. É. Chamamos o coro de... Okay.
Oh, no, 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 no,
mamus poati, chamamos o elemento que foi indicado para a leitura da mensagem da cultura universal. Wabawuka yinzangeto, wabawuka yinzangeto.